combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, entra na sa Escaramuza. Marhay na pagkahapon na po sa Indo. Ano lamang tabian sa indong panguduhan dyan. Ako ko yan, hindi pa po ako na iinundagan. Tahali ako sa rong pagtaripon dyan. Dahil pangani tapos, nag-ipsot ko na ako kimadali. Kanya ako, maprograma ako nagkaperang minuto sa istasyon. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano ang sa indong panguduhan dyan? Naglalaan po kami na kamuna sa maray na kamugtakan. Harayo sa anuman nakahilangan. Kasubangi ko yan, Ems. Haloy-haloy ako na nga torogta. Haloy akong magsurat kan bareta. Hali sa Philippine Drug Enforcement Agency Albay. Takaso hapon, mag-aalas 7 o kasubanggi na nga ni, mag-aalas 7 po nin pagkabanggi. Ikinasaan sa rong buy-bust operation dyan sa barangay, ano na itong barangay, dyan lang sa likod kan sa rong pribadong eskwelahan sa Old Albay District, college iniong eskwelahan na ini. Nasa 7 mga individual ko yan nada ko po kan mga personahes kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay, katuwang po ang Legaspi PNP, ang mga personahes kayan and ang Maritime Police and imagine ko yan Ems, ang makaano pa dumanta, may pig forward sa muya na footage si Provincial Officer Noe Brigel na katod ko yun, pagtapos ko ligdi. Although, posted siya sa page ta, pero naka-blur ang pangaran. Tapos, pinagpamute sa muya ako yan, Ems, ni PD Noe Brigel. Mabubusis ang so sa indang alpha. So sa indang agent. Mahiling mo duman po ko yan, Ems, na lantada. Ako may lantada na sarong harong. Nagkakaigwanin pat sa short itong mga nagkatulong persona. Tapos, kaibahan itong mga visitors. Taan target ko na duman. So, sarong drug den maintainer, ining si alias Z. Residente siya kan Barangay 14, Ilawod, Poblacion, Legazpi City. And then, ang mga kaibahan niya sa mga naaresto, anong pang individual, kaibahan itong duwang co-maintainer, as in, duwang babae. Tig-isip-isip ko lang na di ba ninda aram ang negatibong epekto sa lawas, negatibong epekto sa pamilya, negatibong epekto sa komunidad kan paggamit kan illegal na droga dahilan ta sa ibong kan pangapudan kan esferso sa sin operasyon ikig kakasapo kan Philippine Drug Enforcement Agency. Dakol man giraray itong sumanga naiimpluwensyahan na magbakal, magpabakal, maggamit, as in magpagamit din mga spaces, nin mga lugar, digdi po sa mga jaga personality na ini. Ito pating mga nagkadarakop, si Kuya Nald na palaan sa kuyang kapartner niya. Ito pati Kuya Nald na mga nagkadarakop po dyan kasubanggi. Bako lang mga basta-bastang mga persona, sinda po ang konsideradong high value target individual. Tapos, high impact ka operation itong suginibo kaso hapon.
Pero nata daw ta despite ka itong mga accomplishmento ka na PDEA, may mga basher pa Kuya Nald na ang kaya man sana ngayon nitong darakopon, ito ngayang mga darakula ngayang mga saraday ngayang naiimbelto sa droga. Sabi ka yan ni PD Noe Brigal sa Kuya. Paano ngayon na maaaraman ngayon, Angel, na ito ngayang persona ngayang nadakop me, iyo ngayaan saraday man sana. Iday mi man ngayon sinda kaibahan kung kami ngayon nagkikasing as in nagsusurveillance ka ito. Kaya ngayon, ang pangapudan mi, kung may aram nga sinda, informaran kami sa samuyang opisina, sa man iba-ibang mga provincial offices, sa indang mga lugar, sa kanya-kanya mga probinsya sa anom na probinsya di sa Bicol Region. O kunda magrani po kamo sa municipal or city anti-drug abuse council, sa indong mga lokal na gobyerno, tanganing informaran sinda kung manungod mananggad kung igo talaga ki mga kung igwan ni na mga illegal na aktibidad na mga nagkakahiriling po sinda dyan sa indang mga lugar, sa indang lokasyon, tanganing masiguro man na may papaabot iyan sa tamang ahensya kan gobyerno para man po sa magkakanigong aksyon kan tamang organisasyon o itong grupo. Takong sige man sana ngaya ang babaralo bagi na ang mga nagkakadarakop, iyo to nga saraday, and then day man nakikipag-cooperar pag may mga symposium, mga forum, seminar, day man nga nag-aartindir, day man nga kaya nagpapaabot, day man nga nagtatao ki informasyon at the same time, day man pagsusuportaran ang mga espersos ka na gobyerno. Sabi ni Kuya Jarel Arania, Ma'am A, good nun po. Darako po nagabos ang mga parasyabo. I-firing squad na po. And asking lang po si Say ang authority na pwede mag-ali kan ito. Ay iyo daw Kuya Jarel. Sabi niyo, naghahapotig di Kuya Nald si Kuya Jarel ang sa tuyang amigo. Kasi say daan pwedeng ahensya kan gobyerno na posibleng maghali kan mga auto na naimbulto sa aksidente ngaya dyan sa palibot, partikular na ngaya sa may boundary kan barangay Puro asin Taysan. Partikular na po ngaya dyan sa may palugsot na parte kan Camellia Homes. Makangirat po kaya ngaya pagparailing-ilingon. Thank you so much po ngaya and God bless all over the world. Bihira na kaya ako Kuya Gerald dyan mag-agi sa lugar. Pero once, naagihan ko yan garikan. Kasalan ba ako last na nag-agi dyan sa may Camellia? Duman sa may harani sa subdivision na iyan, ako pa Kuya Gerald nagtagilid na heavy equipment. Paglugsot mo ng gaduman, mahihiling mo po itong van. Puting van na naimbelto sa road crash, imbelto ang saro pang dump truck kung sa ingani sa driver po bagakan van, iyo po ang daipinalan and binawian ni buhay. Iwan anggad Kuya Gerald, hapot-hapoton daw yan kung baka kay Sir Andy Marbella, hapoton kung sa kuyang amigo. Maray na pagkaudto po kay Ma'am Ana Peña Campo. Sabi na maray na udto po pakibati idaa po ang agum niya na permi nagdadangog sa imo dyan po sa Pastuhan Bulod Canjaro si Chris Campo. Kay Sir AJ Napiri Orbigo na kapag pangudto na siya, magkaunda po ni na gulay, nakalunggay, ang bangot tinapa. And then kay Sir Edwin Magalona, nakaantabay po ngunya na pagkaudto. Ano po man Kuya na, pwede na po kitang mag-sorcereblagan ngunya na pagkahapon. Ang sa Kuya ka pong kapartner sa Radio Technical, si Kuya Ronald Baldo, asin si Kuya Nems Flora. Antabayan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi LP. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa.